سلام البنات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. رجعت معاكم بفيديو اليوم باش نديرو مع بعضنا ان نمبر كيك. دونك رقم 50. نمبر كيك اللي درت لانيفرسير تاع بنت عمي، دونك ربي يطول في عمرها. لهاد الوصفة واش درت دو بسكوي، واحد بالشوكولا وواحد بلافاني. دونك بديت بالتاع لافاني، دونك درت 150 غرام تاع سكر، درت 4 بيضات، درت 100 غرام فرينة و50 غرام مايزينا، قبصة ملح وملعقة صغيرة ماشي معمرة تاع خميرة الحلوى. Donc, bonjour les filles. Donc, j'ai préparé un number cake pour l'anniversaire de ma cousine. Donc, je vais partager avec vous la recette. Pour cette préparation, j'avais besoin de 150 g de sucre, 4 œufs, 100 g de farine, 50 g de maïzena, une petite cuillère à café pas pleine de levure chimique, pardon, et une pincée de sel. Donc, je vous laisse avec la vidéo. نخليكم مع الفيديو. Ah oui, les filles, j'avais pas précisé que j'avais préparé 2 génoises, une à la vanille et une au chocolat. Donc là, je vais enfourner dans un four préchauffé à 170 degrés. وهنايا راح ندير البسكويت تاعي في الفور اللي كنت مسخناته ديجا على 170 درجة، والبسكوي ما يفوتش ال10 دقائق في لا cuisson. Donc pour la cuisson, les filles, ne dépassez pas 10 minutes. Donc là, je vais préparer le deuxième biscuit, donc la deuxième génoise au chocolat. Donc il faut remplacer les 30 grammes de farine, diminuer les 30 grammes de farine et les remplacer par 30 grammes de cacao amer. Sinon, c'est le même principe, c'est la même recette que la première génoise. Donc هنايا البنات راح ندير البسكوي، دونك جينواز تاع شوكولا، نقصوا من الفرينة 30 غرام، دونك وعوضوها ب 30 غرام تاع كاكاو مر. وسينون سي لا ميم recette, c'est le même principe. Là, je l'étale sur ma plaque, sur un papier cuisson, donc c'est obligatoire, et j'enfourne. دونك هنايا راح نديرها في لا بلاك دو كويسون، لازم ورق الطبخ ضروري جدا، ونديرها طيب حتى هي على 170 درجة. هنايا لي دو جينواز تاوعي هم وجدوا، دونك نغطيهم بالبابي فيلم ونحطهم حتى الغدوة صباح ان شاء الله. دونك هنايا راح ندير دو غاناش، وحده بشوكولا بلون ووحده بشوكولا اولي. La ganache au chocolat au lait, je fais chauffer 20 centilitres pardon, de crème fraîche liquide, 30% de matière grasse, et je renverse sur 200 g de chocolat au lait. Et je rajoute un tout petit peu de beurre pour la brillance. Pour le chocolat au lait, la ganache au chocolat au lait, donc même principe, sauf que je ne mets pas de beurre et je rajoute un tout petit peu de sucre vanillé. Donc, je renverse, je mélange bien et je filme. Donc, je couvre mon bol avec du film alimentaire. Donc, هنايا كي نكمل لي غاناش تاوعي نغطيهم بلو فيلم ونحطهم في الثلاجة حتى الغدوة الصباح إن شاء الله. Donc là, je réserve au frais jusqu'au lendemain. هنا لازم يباتوا ليله كامله في الفريجيدار، ولا كنتو مزروبين ديروا كلش في لو ميم جور، خليوهم واحد 2 ولا 3 زور في الكونجيلاتور.
Je vais préparer une petite crème que je vais ajouter à mes deux ganaches. Donc c'est à base de mascarpone et chantilly, donc crème liquide, sucre glace, et j'ai ajouté un petit peu de gélatine végétale, donc agar agar, 4 grammes. يا راح نطلع لاكاناش تاعي الشوكولا البيضاء ونزيد لها الكولي دو فريز، هكا باش يعطيها ان بتي بو دو غود فريز ما تجيش صامته. ونطلع اوسي لاكاناش تاع شوكولا اولي تاع الحليب، دونك نزيد لها زوج مغارف تاع نوتيلا. Et là, pour chaque ganache, je vais ajouter la crème que j'avais préparée, donc chantilly mascarpone. هيا كل غاناش نزيد لها الكريمه اللي وجدتها من قبل تاع ماسكاربون وشانتيي. وهنا نجيب البسكويت تاعي باش نقطعو. Et là, je vais procéder à la découpe du biscuit. هنايا هذوك البقايا دوك لي شوت تاع البسكوي انا نحتفظ بهم وندير بهم سواء تحليات ولا حوايج. de toute façon c'est pas perdu، نديروهم في الكونجيلاتور. فوالا وهنايا راح نديروا المونتاج. وجدت شويه جو د فروي باش نمبيبي به لو بسكوي تاعي، ووجدت لي فروي والشوكولا. دونك والتزيين يبقى اختياري، نخليكم مع الفيديو. Les filles, pour la garniture, ici le choix vous revient. Donc vous faites comme vous voulez, vous faites ce que vous voulez. دونك هنايا البنات كي تكملوا الطبقه الاولى تاع لا كريم، كي تكملوا البوشاج تاعكم الاول، دو بريفيرونس تحطوا الكاطو تاعكم في الفريجيدير باش تجمد هذيك لا كريم وما تتلبسش كي ديروا عليها الطبقه الثانيه.
après avoir mis la première couche de crème, de préférence de mettre au frais, de la mettre au frais pour que la crème tienne. Et quand on va mettre le deuxième biscuit par-dessus, ça l'écrase pas. Remettre les poches à chaque fois au frais. Donc moi j'alterne, donc quand j'utilise la blanche, je mets celle au chocolat au frais et vice versa. دونك هنايا البنات لا كريم تاعكم لازم لي بوش تاوعكم ترجعوهم الفريجيدار كي تستعملوا الاولى تاع شوكولات تاع لافاني تكون في الفريجيدار وكي تخرجوا تاع لافاني رجعوا تاع شوكولا في الفريجيدار باش يبقاو دائما باردين. Je vais mettre un petit peu de fruits, c'était fraise pour moi. Vous pouvez mettre du chocolat ou rien du tout. Donc هنايا انا درت des fruits, درت الفراولة وتقدروا ديروا شوكولا ولا ما ديروا والو. Moi, ma crème du dessous, je l'ai pas mise au frais, donc elle s'est écrasée un petit peu avec le poids. Il y avait des fruits au-dessus et tout ça. Donc, il faut absolument mettre la première couche au frais pour que ça tienne. دونك هنايا انا الطبقه الاولى ما درتهاش تبرد في الفريجيدار وكي درت عليها الطبقه الثانيه مع كي زينتها جات الطبقه الثانيه شويه ثقيله و اكرازات لي شويه لا كريم تحتانيه. دونك نتوما لازم ديروها في الفريجيدار ضروري. دونك البنات هنايا التزيين يبقى اختياري. دونك ديروا واش بغيتو كيما بغيتو. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتبارطاجيو مع الاهل والاقارب تاعكم مع الحباب. وإلا عندكم دي كيستيون ما تنساوش تخليوهم لي في لي كومونتير ونجاوبكم عليهم، ما كانش مشكل. Donc les filles, on arrive à la fin de la vidéo, donc j'espère qu'elle vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas de liker, de partager avec vos amis et votre famille.
Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser dans les commentaires et je vous répondrai, il n'y a pas de souci. Donc, je vous dis à la prochaine vidéo. بسلامة البنات، الفيديو القادم إن شاء الله.